Ori Channel. So di video kali ini kita mau nunjukin Squishy Collection. So daripada lama-lama, let's get started. Aku punya ini. Aku punya Rainbow Penguin. Bisa juga. Oke, next. Oke, nah ini. Yang betul yang mesin ya. Lama-lamain mah. Yay, aku punya ini. Jangan nggak kelihatan. Aku punya ini. Ini tuh sebenarnya kayak ada palanya, mana? Oh, susah dicari. Ih, kok ada palanya? Aduh, lama-lamain. Jangan pelan-pelan suaranya. Oke, yang nextnya kita punya ini. Terbalik. Aku punya pisang, banana. Ini adalah sini. Oke, lanjutin. Oke, punya kita. Aku punya mini doang. Yang terakhir. Oke, next kita punya yang paling terakhir adalah bukan ini. Oke, bukan yang terakhir di sini. Satu lagi. 1, 2, 3. Kembar. Oke, aku punya ini mermaid, galaksi mermaid. Kita juga punya, tapi dia udah efek. Oke, next. Untuk next, aku yang paling terakhir. Aku punya ini. Oh, aku punya ini. Apa sih namanya? Cookies. Yang tahu komen di bawah, aku lupa. Oke. Lanjut, kita punya ini kembaran yang tadi. Ini kepalanya gitu. Tadi aku udah. Ini nggak apa-apa tadi. Ini cuma segitu aja. So, segitu video kita, jangan lupa like,